Pamirsa, wilangan kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin nincap saihang ring rahina sadurungnyané kantos 3.000 diri ring tanggal 7 November warsa 2022. Pawewahan kasus kauningin kantos panyiuan diri salami kalih wuku. Wilangan pasien COVID-19 sané sampun kénak kantun ring sor wilangan kasus anyar, inggih punika 3.000 diri. Raris pasien séda mawali kauningin dasan diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyinahang, wénten pawewahan kasus COVID-19 kantos 3.828 diri. Dadosnyané katah wilangannyané mungguh ring langkungan 6 jutaan diri. Salanturnyané wilangan pasien kénak wénten 3.348 diri. Indik wilangan pasien séda wénten 42 diri. Dadosnyané katah wilangannyané langkungan 12.000 diri. Salami pandemi nglimbak daweg bulan Maret warsa 2020 sané lintang. Salanturnyané wilangan pasien COVID-19 sané kantun katambahin wénten langkungan 30.000 diri tur sané keni panglalah ringan langkungan 3.000 diri. Diah Dewi, Bali Post.